ʻAita ʻo Henri Burns i tere huna noa mai i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Uturoa i teie poʻipoʻi, ʻua tere mai ʻoia nā roto i te hōʻē tītauraʻa a te fare haʻapiʻiraʻa nei, nō te tāmata e paraparau e faʻaitoito atoʻa i te mau tamariʻi ʻo tē fifi i roto i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. Teie hoʻi ra piha haʻapiʻiraʻa piʻihia MLDS. Mau tamariʻi hau atu i te 16 matahiti ʻo tei faʻaruʻe i tā rātou haʻapiʻiraʻa. C'est un enfant du fenua, c'est un enfant qui a connu. E tamariʻi teie nō te fenua, ʻua ora mai ʻoia i roto i te hōʻē oraraʻa huru peʻapeʻa, i roto i rave rahi mau ʻutuāfare fāriʻi. ʻUa ʻite atoʻa ia ʻoia i te faito o te fifi o teie mau piahi. Nā roto i tōna iho ʻāʻamu, tē tiʻaturi nei mātou e nehenehe te reira e faʻaiho faʻahou mai i te ʻanaʻanatae i roto i teie mau piahi. Son parcours, en fait, et son exemple, voilà, oui. I muri aʻe i tāna parau tūʻite baccalauréat, ʻua tere atu Henri Burns i Aotearoa, nō te faʻaineine i te hōʻē parau tūʻite i roto i te parau nō te fāriʻiraʻa rātere. I reira atoʻa tōna mātauraʻa i teie tāpito MMA, ʻa riro mai ai teie mahana ei ʻaito nō teie tūʻaro. Et de réussir dans le sport. Et donc, si moi, Tamahou, ou pas aujourd'hui, Mai te peu ē ʻua tāpae mātou i teie mahana, nehenehe atoʻa ʻoutou e tāpae. ʻEiaha e faʻaea, ʻa tiʻa i niʻa inaha, e faʻariro te reira ia ʻoutou ei mau taʻata maitaʻi ananahi. Et pour que vous deveniez de meilleures personnes, ok ? La paix grandit comme nous, hein. ʻUa faʻahiahia vau i tōna ʻāʻamu. ʻUa riro ei hiʻoraʻa nā te mau taureʻa i teie mahana. Nā niʻa e hoʻi te mau taureʻa i teie tau, mea au nā rātou te haʻatupu peʻapeʻa nā niʻa i te purōmu. Mea tiʻa hoʻi nō rātou ʻia haere e ʻaro i niʻa i te tahua. Hiʻo atu ai. ʻUa ʻite au te mea o tā rātou e ora nei, mai te peu ē nā roto i tōʻu nei ʻāʻamu, e tauturu te reira ia rātou ʻia haere i mua, i roto i te haʻapiʻiraʻa nei, i te pae o te ea, auē ia te faʻahiahia. Inaha e mea tāmoni ʻore hoʻi te reira mau tauturu, nō roto roa mai te māfatu. E mai te mea ʻua māramarama rātou ē nā roto i te tūʻaro, e nehenehe rātou e haʻapae i te ʻavaʻava taʻero, nō te haʻahoʻi ʻore ai e nehenehe. I te pae avatea, ʻua tītau Henri Burns i te mau taureʻa nō te mau aroā nō Taputapuātea, nō te haʻamātau i teie tūʻaro. Te mea atoʻa nō te haʻapiʻi i te tahi mau faufaʻa mai te faʻatura nei, nā reira atoʻa i te auraro. Te mea pāpū, ʻua ʻanaʻanatae roa teie mau taureʻa i teie tūʻaro.